Ima bre 10 lopti. Dobro lopti selektor. Umega Otvorio si se dva prsta. Evo vidi. Ruko Kaluđerović. Odigri. Evo. Rašida. Op! A daj bre Boruševac. Šojiću! Kopa ste. Nije mogo bio je to. Nije mogao. Evo je Kaluđerović treći daje uvijek. On je mala, tu ti dvok. Ajde Pajkoviću, poješćeš loptu polako. Op! Ajde glumac! O, nisi dobro odglumio ovaj šut. Idi do kraja. Ajde Šojiću, ne boj se. Leđa! Evo ga, ovdje. O! Bravo. To sam rekao zašto, rekao vi ste moje. Samo. Svajđeva, pokrećio. Čut igre. Ajmo! Ajmo! Nije to naš, to nije naš! Leđa mala. Srečko! Opa, stane! Da, Srečko, ti mu daš! Neka jaču, Dajmo ovamo! A ko je, oni ili vi, koji vam je kurac? Znaš to usitnili to? Gdje si? Bari! Uuuu! Sad ti htio me bez, sad ti! Uuuu! Kuši je, ja ne upišem! I semafor je pokazao rezultat. Nije me, kak je Andrija da ga dajem. Ajde Andrija. Nema, Željko imaš igrač. I pressing na celom terenu. To, Srki, opa! Drž ga! Radi vidi, beže ljudi od njega kad pruži nogu. Kači trojicu igrate. I golman je izašao u napad. I ovdje to. Nemo da priča. Nemo da priča. Evo sad! Sad samo da ljubi ga, napravi šupu ljudima to. Jela će košam. Igra Slađan. Aj sam! Neka Andrija. Opa! Opa! I to je taj Srđan Marinković. Gledajte, stigao sam po 2 gola i 1 dao u 103. Ajmo Srečko bre! Op! Kontra, Tine, kontra! Rekontra! Igra Slađan!
Nije uspela Varka. 5 minuta se igra 10 sekundi. To. Dobit ćeš kratki posle. Opa, evo ga glumac! Nije odglumio dobro ovaj napad. Ali tu je Cuka. Bunkerica se igra pred našim golom. Op. Ajmo Pajkoviću. Glumac nije stigao do te lopte. Još 3,5 minuta do poluvremena. I to je taj, Ronaldinho, Messi, a evo Messio ga skroz. Šta je bilo? Bravo Srđane! Ajmo! Pajković nije pratio akciju. Druga. Up. Pajkoviću, pazi, ulazi Marković, je. Samo bre! Dragane! To glumac! Odglumi, odglumi! Ajde Nikola! Evo, Nikola, kao? Još 2,5 minuta do poluvremena. Željko, odglumi to do kraja, Željko. Stojiću. Opa, za malo. Bila je dobro, bila je dobro. Slađane, kako je to prošlo? Što rekao da mi pokažeš, prijatelj? Je to lepo? Evo Slađan, evo Slađan! Raširi, ne briju. Odi levo, Nikola, levo, Nikola. Ajmo, ajmo, sam, sam! Evo Srećko! Sam! I Vidić nije došao do lopte. Mora ti se na sigurno, ne, prevariš. Do! Sad, pusti, ale, pusti! Bravo, Slađan! Ej bre, ej! Glava! Tu, sam! I glumac je odglumio najzad svoju ulogu do kraja. Ja spomenujem kad se daj gol. Da, pa ajmo tu stisni. Pretisni. Ajde, puti ti ga dođu! Ja snimam već 9. Ja snimam već 9:43. Imam na ovome, a ko hoće? Aj sad cijela ekipa Srećko da gol. To je Željko, Željko daje gol, mora.
Pa slađa se. Mi smo igrali ono fora, tako ne znamo.